Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg, uwchgynhaliol uned 1. Datrys hafliadau cwadratig wrth gwblhau'r sgwâr. Felly, ni'n mynd i ddechrau gyda cyfernod yr x sgwâr yn haflu 1. Felly, os ystyriwn ni x sgwâr plus 12x plus 24 yn haflu 0, a beth ni'n mynd i wneud yw cadw'r ddau derm yn x ar yr ochr chwith, a tynnu 24 o ddau ochr, felly ni'n cael x sgwâr plus 12x yn haflu minus 24. Nawr, cwblhau'r sgwâr ar ochr chwith yn unig. Felly, x plus 6, sgwario hwnna, ni'n cael y ddau derm gynta, ond mae angen minus y 6 wedi sgwario. Felly dyna y ddau derm gynta yna wedi cwblhau'r sgwâr. Felly ni'n gwybod bod 6 wedi sgwario yn 36, felly adio hwnna ar ddau ochr, a ni'n cael x plus 6 wedi sgwario yn haflu minus 24 plus 36 sy'n rhoi 12 i ni. Cymeryd ail isradd y ddau ochr, felly mae x plus 6 yn mynd i fod yn plus neu minus ail isradd 12. A mae ail isradd 12 yn rif ni'n gallu symleiddio, achos mae fe'n 2 wedi sgwario llosi 3, felly ni'n gallu cymeryd y 2 wedi sgwario yna allan o'r ail isradd a dweud bod e'n dim ond 2, felly mae plus neu minus 2 ail isradd 3 dyn ni. Nawr, tynnu 6 o'r ddau ochr, felly mae x yn haflu minus 6 plus 2 ail isradd 3 neu minus 6 minus 2 ail isradd 3. Felly 2 ateb dyn ni. Dull cwblhau'r sgwâr sy'n rhoi i ni'r un ateb a byddai'r fformula wedi rhoi i ni. Os yw'r cyfernod x sgwâr ddim yn 1, felly ystyriwn ni 3x sgwâr minus 7x plus 1 yn haflu 0. Dilyn yr un camau a tro diwetha, i ni'n gallu tynnu 1 o'r ddau ochr, felly mae 3x sgwâr minus 7x yn haflu minus 1, ni moyn yr x's yn unig ar yr ochr chwith. Felly rhannu nawr y 3, rhannu trwyddo popeth gyda 3, a ni'n cael 3x x sgwâr minus 7 dros 3x yn haflu minus treian. Cwblhau'r sgwâr ar yr ochr chwith, a mae gyda ni x minus 7 dros 6 wedyn, sgwario hwnna, a ni'n cael y ddau derm gynta, mae rhaid i ni tynnu'r term ola o'r bracet sgwâr, felly minus y 7 dros 6 yna wedi sgwario yn haflu minus treian. Adio 7 dros 6 wedi sgwario ar ddau ochr, sy'n 49 dros 36, felly x minus 7 dros 6 wedi sgwario yn haflu minus treian plus 49 dros 36. Cyfuno'r rain, a ni'n gwybod bod treian yr un peth a 12 dros 36, felly mae minus 12 plus 49 yn rhoi 37 dros 36 i ni. Cymeryd yr ail isradd, felly x minus 7 dros 6 yn haflu plus neu minus 37 dros, wel ni'n gallu cymeryd ail isradd 6, 36 sy'n 6. Adio 7 dros 6 i'r ddau ochr, a mae x yn haflu 7 dros 6 plus neu minus ail isradd 37 dros y 6. Chi'n naill gallu gadael nhw gyda'i gilydd fel yna, neu ar wahân fel yna. Buddiannau o gwblhau'r sgwâr, ni'n mynd i gallu braslunio graffiau rhain. Wnaeth ymddatrys x sgwâr plus 12x plus 24 yn haflu 0 gyda dull cwblhau'r sgwâr. Ond os newn ni osod fx yn haflu x sgwâr plus 12x plus 24, wedyn ni wedi datrys bod fx, sef yr cwadratig yma, yn haflu 0. Ond dull gwahanol byddai gwblhau'r sgwâr am fx wedyn ni osod yn haflu 0.
Ac bydd hwnna'n helpu ni weld beth mae'r graff yn edrych fel. Felly, cwblhau'r sgwar ar yr ochr dde, a ni'n cael bod fx yn haflu x plus 6 di sgwario minus 12, fel cawson ni o'r blaen. So, gosod hwnna'n haflu 0, a ni'n cael bod x plus 6 di sgwario minus 12 yn haflu 0, yn rhoi ni bod x yn haflu minus 6 plus neu minus 2 ail isradd 3, fel o'r blaen. Ond, os i ni'n neud yr un peth gyda'r 3x sgwar minus 7x plus 1 yn haflu 0, mae'r hein yn bwysig, mae'r hafaliadau sydd wedi nodi yn bwysig pan byddwn ni'n llunio'r graff gan i weld nes ymlaen. Ta beth, nôl i'r gx nawr yn haflu 3x sgwar minus 7x plus 1. Felly mae ffwythiant yn ni nawr am y quadratig. Felly cwblhau'r sgwar yr ochr dde, cawson ni 3 bracket x minus 7 dros 6 wedi sgwario minus 37 dros 1, gyda'r 1 plus 1 yma. Nawr, ni ddim yn rhannu trwyddod y 3, achos dyw e ddim yn haflu 0. Felly, oedd 3 yn gyffod aros yma yn yr hafaliad tro yma. Felly, dyna pam mae fe bach yn wahanol i'r un yn y sleid blaenorol. Felly, gosod gx yn haflu 0, mae'r un peth a'r hafaliad gwreiddiol yn haflu 0, a cawson ni bod x yn 7 dros 6 plus neu minus ail isradd 37 dros y 6 na. Felly tro yma o'n i'n gallu rannu trwyddo gyda 3. Wrth edrych ar ffwythiant quadratig yn y modd yma, ni'n gallu ei fraslunio yn hawdd. Felly, dyna'r ddau ffwythiant sydd gyda ni nawr. Felly, a wedi cwblhau'r sgwad, dyna'r ddau fynegiad oedd ni. A wedyn, os o'n i'n gosod y ffwythiant haflu 0, o'n i'n cael y ddau cyfuniadau o atebion fel yna. So, sut mae hwn yn helpu ni? Wel, dyna'r ddau graff wedi greu ar GeoGebra. A ni'n mynd i ddefnyddio rai nawr i weld sut bydden ni'n neud e o heb GeoGebra. Sut bydden ni'n neud e o'r hafaliadau gwreiddiol. Felly, ni'n gwybod os ni'n gosod 0 fel x, ni'n cael 24 am yr un gynta. Felly, ni'n croesi'r uchelyn y, felly mae f pan mae x yn 0 yn 24. A'r un peth am y coch, os ni'n gosod x yn 0 yma, ni'n cael bod g yn 1. Felly pan mae x yn 0 ar gyfer g, ni'n croesi ar 1. X yn 0, y yn 1. Beth arall i ni'n gwybod? So ni'n gallu gosod 1 mewn yna. Pan mae x yn haflu minus 6, mae'r darn yma yn 0, a mae f minus 6 yn minus 12. Nawr mae hwnna yw'r pwynt minimum, achos nid yw'r bracket yma yn gallu mynd yn llai na 0. Dyw'r minus 12 ddim yn newid. Y gwerth isa mae'r bracket yma yn gallu mynd yw 0. Felly dyna isafbwynt, neu pwynt minimum, y gromlin yma yw minus 6 minus 12. Felly ni'n gallu gosod hwnna mewn. A'r un peth am y coch, pan mae'r bracket yn 0, i ni'n gallu dweud bod g ar gyfer y 7 dros 6 yma yn mynd i fod yn minus 37 dros 12. Dyw'r ffwythiant methu mynd yn is na hwnna, felly hwnna yw isafbwynt ein graff ni. Felly 7 dros 6 ar gyfer yr x a minus 37 dros 12 ar gyfer yr y, chilyn y. Nawr, o'r mynegiad gwylod yma, ni'n gallu gweld minus 6 yw llinell cymesurol y graff gwyrdd yma, a mae'n pwynt ni le ni'n croesi'r uchelyn y, uchelyn x, lle mae y yn 0, fx yn 0. Felly ni'n croesi yn minus 6 plus neu minus 2 ail isradd 3. Felly minus
2 ail isradd 3 o minus 6 a plus 2 ail isradd 3 o minus 6 yw lle ni'n croesi'r uchelyn x. Yn yr un modd ar gyfer y coch, a ni'n gweld bod 7 dros 6 yw lle ni'n croesi, yw lle i safbwynt, felly dyna linell cymesuredd y graff coch, a wedyn bob ochr i hwnna ni'n croesi'r uchelyn x a'r plus neu minus ail isradd 37 dros 6 bob ochr i'r canolbwynt yr graff coch yma, sef 7 dros 6. Sut mae hwnna'n yn helpu ni i ddod o hyd i'r graff heb GeoGebra, dwedwn ni. Felly, cwblhau'r sgwâr fel o'n i wedi o'r blaen, a os oedd fx yn haflu 0, dyna'r ddau ateb dyn ni. Mae hwnna tua 2 ail isradd 3 tua 3.5. Felly ni'n gwybod bod y graff siap yma, ac mae fe'n x sgwâr positif. Felly mae fe y pigyn i lawr. Ni'n gwybod nawr bod y pwynt gwylod, os yw x yn 6, yn minus 6, bydd y yn minus 12, neu bydd f minus 6 yn minus 12. Felly dyna'n i safbwynt ni. Ni'n gallu gosod hwnna mewn yn syth. Wedyn ni'n gallu gweld bod ni'n croesi'r uchelyn x ar y ddau bwynt yma, minus 6, plus neu minus y 3.5 yma. Felly mae hwnna'n rhoi yn ni minus 2.5 neu minus 9.5 o'r minus 6 yna. Felly, ni'n gallu gosod yn uchelyn y ni nawr i'r dde o'r lle ni'n croesi'r uchelyn x. Felly mae'r uchelyn y yn mynd i fynd i fyny a taro'r linell y gromlin yn y pwynt 24. Felly ni wedi braslunio'r graff, gosod i fewn lle mae'n croesi'r uchelynau, yr y a'r x a'r i safbwynt. Ar gyfer y llall, dyna'r 3 hafaliad, mynegiad oedd gyda ni. Yr un gwreiddiol, wedi cwblhau'r sgwâr, gosod yn haflu 0, beth o'n i'n cael. A mae ail isradd, mae 7.6 tua 1.17, a mae ail isradd 37 dros 6 tua 1.01. Rwyddach chi gosod ar y graff. Felly, mae'n positif x sgwâr, felly pen ar y gwylod. Mae'r isafbwynt yn 7 dros 6 tua 1.2 plus 1.2 a minus 3.1 yw 37 dros 12. Felly mae ni'n safbwynt ni yma. Ni'n croesi'r uchelyn x yn y pwyntiau minus 1.17, sef 1.2 wedwn ni, plus neu minus 1.01. Felly ni'n croesi'r uchelyn x yn 2.2 tua a 0.2 yma. Felly ni'n gallu gweld nawr, mae'r uchelyn y ni'n mynd i fynd i chwyth o hwnna, gallu gosod hwnna mewn, a ni'n gallu gweld bod ni'n croesi hwnna yn y pwynt 1. Felly dyna sut i fraslunio graffiau wrth defnyddio cwblhau'r sgwâr.